re bala jwale ditaba tsa monna kapa mohlankana ya neng a fofetse ho tloha tswalong ya hae, ya ileng a fodiswa ke Jesu ka mohlolo. Re bala ho tloha temaneng yona e ne ya 11 moo a arabang a re, motho ya bitswang Jesu o entse seretse, mme o nnetile mahlo a ka sona, a nto re ho nna ya letsheng la Siloe o iphotle. Ke ile mme hobane ke iphotle ka bona, ya ba re ho yena, eo o kae? A re, ha ke tsebe. Ditaba tsena di ngata, re tlolele temaneng ya 24, re bale ho ya 40. Ba boela ba bitsa la bobedi motho ya neng a fofetse, ba re ho yena, nneya Modimo thoriso. Rona re a tseba hobane motho eo ke moetsadibe. Ba ne ba bolela Jesu, mme batho jwalo e ne e le Bafarisi, baruti ba molao le Baperesita. A araba a re, ha e ka ba ke moetsadibe, teng ha ke tsebe. Ke tseba taba e le nngwe fela, ke hobane ke ne ke foufetse, mme jwale ke a bona. Yaba ba boela ba re ho yena, o ile a o etsang? O tutubolotse mahlo a hao jwang? A ba araba a re, ke se ke le boleletse, mme ha le a ka la mamela. Na taba eo le boetse le rata ho e utlwa ka lebaka la eng na? Na le lona le rata ho ba barutuwa ba hae na? Jwale ba mo rohaka, ba re, ke wena o le morutuwa wa hae, rona re barutuwa ba Moshe. Rona re a tseba hobane Modimo o buile le Moshe, ha e le eo ha re tsebe moo a tswang teng. Motho eo a araba a re, taba e makatsang ke ena ya hore ha le tsebe moo a tswang teng. Athe o ntutubolotse mahlo. Re a tseba hobane Modimo ha o utlwe baetsadibe. Empa e ka re ha e mong a hlolepha Modimo a etsa thato ya ona, o ye a mo utlwe. Ha o eso utlwahale le ka mohla o le mong, hobane motho o tutubolotse mahlo a motho ya tswetsweng e le sefofu. Holane eo ha se wa Modimo, ona a keke a tseba ho etsa letho. Ba mo araba ba re, o tswaletswe dibeng ka hohle, mme o ka hla wa re ruta na? Yaba ba mo lelekela ka ntle. Jesu a utlwa hobane ba mo lelekile. Ya re ha a mo fumana, a re ho yena, na o dumela ho mora wa Modimo na? A araba a re, ke mang morena, ke tle ke dumele ho yena? Jesu a re ho yena, o mmone, mme ebile ke yena ya buang le wena. Yaba o re, ke a dumela morena, mme a mo mamela. Jesu a re, ke tlile lefatsheng lena ho etsa ka hohle, ho etsa kahlolo ya hore ba sa boneng ba bone, mme ba bonang ba fetohe difofu. Bafarisi ba nang le yena, ya re ha ba utlwa taba tseo, ba re ho yena, na le rona re difofu na? Jesu a re ho bona, hojane le difofu le ka be le sena sebe, empa jwale re
na ditaba tse di lokile di utlwahetse na? Mona ha ke ruti, ke bala ditaba tsa Modimo ka moo di leng ka teng, hobane lona ha le batho ba balang, ke mpe ke le balli. Ho tle ho sallane le wena hore na ka mora ho ballwa hono o wa utlwa ebile o wa utlwisisa na? Re ntse re le moo, re ya kgaolong ya bone jwale bukenyana eno ya Johane. Re ntse re boetse re batla dipolelo tsa Jesu Kriste, hobane ke ka tsona fela dipolelo tsa Jesu Kriste re ka folang, re ka hlohonolofalang, re ka balehelwang ke matshwenyeho ao re nang le yona. Le teng ke tla kena fela ditabeng tse tobaneng le taba ena eo ke buang ka yona ya bopaki ba ya etseditsweng ke Modimo, ya etseditsweng ke Jesu Kriste, ya etseditsweng ke balatedi ba Jesu Kriste, bonna le ba bang ba phelang le lona hona jwale setjhabeng. Ya ba mosadi o siya nkgo ya hae a ya motseng a re ho batho, tlohong le bone ya mpoleletseng tsohle tseo ke di entseng, nna ke sebe ke yena Kriste. Ya ba tswa motseng mme ba tla ho Jesu. Batho bana ha mosadi ena a re tlohong le tlo bona ne a nketseditseng ka hore le ka hore ba fela ba tla ka polelo ya mosadi eno, e leng hore ke ka polelo ya hao batho ba motse wa haeno, batho ba leloko, batho ba lelapa la hao ba tla tseba hore na wena o atlehile jwang, mme ha re utlwe hore na ka mora ho tla ho tloha moo ba ya ho Jesu Kriste ho ile ha etsahala jwang. Re bala temana 39 jwale. Basamaria ba bangata ba motse oo ba dumela ho yena ka baka la polelo e boletsweng ke mosadi eo, ha a itse o mpoleletse tsohle tse ke di entseng. Ka baka leo itse ha Basamaria ba fihla ho yena ba mo rapela ba re a dule le bona, mme a hlola ditshiu di le 2 teng. Ha ba ha dumela ho yena ka baka la polelo ya hae ba bangata ho feta ba pele. Ba ne ba re ho mosadi, ha re sa dumela ka baka la polelo ya hao, hobane o ikutlwetse mme re a tseba hobane enwa ke Kriste ruri, mmoloki wa lefatshe. Re a utlwa akere? Ditaba tsena ho ba sa tsebeng Bebele ke ditaba tsa mosadi ya bitswang mosadi wa Mosamaria, ha ana lebitso, o bitswa jwalo fela. Lebina ka ena ditebelong mona le dipostola mona, mosadi wa Mosamaria, mosadi wa Mosamaria, le sa tsebe hore na le ntse le bua ka eng. Mosadi ena wa Mosamaria ke mosadi ya ntseng a itshwanela le basadi ba bangata ba hona jwale, yane a dula le monna enwa a fete a tshithimele a dula le kwata yane, o sane o bona sa tsamaya le legashe, o sane a tsamaya le tswetsi, o sane a tsamaya le mokutei, a ntse a ba fetola kakana. Jwale ke eo e reng ha a dutse le Jesu sedibeng mane ba ntse ba qoqa, ebe Jesu wa mmotsa hore o mo botsa hore hantle monna wa ke mang, nna ko tle le monna wa go tla re lokisa ditaba, re tlo tla re bua ditaba tsena a le teng ha ke na. Jwale ke mo Jesu a na le wena, aha o buile nnete, o boletse teng, ehlile ha hona monna, hobane o na le pempere, o na le banna wena e se monna, o na le pempere. Ha ke re a tseba basadi ba maserumo le baradi ba bona ba na le monna yo thweng ke wa Kokosara, ba na le monna yo thweng wa Rente, ba na le monna bitswang wa Sekolofisi,
bana le monna wa koloi e re isa mosebetsing, bana le monna wa ha ke kula ya lefellang ga ke fela bjale o tsatsa mabola a re ha ke na monna nna ha ke na a le leshano a na le bona ba le bangata, mme lentswe la Modimo le kosa mosadi ya jwalo, le kosa monna eno a ntseng a re nna ha ke na mosadi, fela ntse a tseba taba tsa hae hore a tswe poneng. Jwale ya ba mosadi eno ha utlwa taba tse o sa tlohela ntho e nngwe le nngwe a nang a ntse a e etsa, o ya motseng o lo jwetsa batho ba ena ho na le monna ka sedibeng ka mane, e ka re ke Jesu Kreste motho ena, e ka re ke yena Mesia. O buile taba tse makatsang fela ka bophelo ba ka bo di ntshitse di le jwalo. Lentswe la Modimo le reng e ka re ha o utlwa lentswe la Modimo o se ke wa thatafatsa pelo ya hao, mme ha o le utlwile o be moetsi wa lona, o se ke wa ba moutlwi fela wa lentswe leno la ona. Re qetella ka ditaba tsa Baroma. A ke re ke itse morero wa ka kajeno ha se ho ruta, empa ke ho bala fela ho thusa ba bang ba sa baleng, ba nang le dibebele. Ke kutlwe ntate di autlwe ntate Mokone ba re batho ba bang ba di sama, ba re ba di samela ditlokolosi, ba re ba di samela jwale ba di bala. Jwale bebele e molemo ha o e bala, ha e molemo ha o na le yona o e ile fela ka tlung ka moo. Re bala lengolo la Baroma e ngotswe ke moapostola Paulus, mme ho lona re nka tema kgaolo ya 10. Re kala ka tlase temaneng ya 17 moo moapostola Paulus a reng tumelo e fela e tla ka ho utlwa, mme kutlo e tla ka polelo ya Modimo. Ke ka hona ho le bohlokwa hore ha re se re dutse fatshe tjena re binne re entse mapaki le ditaba tse ding tseo re di entse, re mamele, hobane Modimo o kgahliswa ka tumelo fela, e seng ka ho bina, e seng ka ho rapela le dintho tsena tse ngata. Modimo o kgahliswa ka tumelo, mme ha o sena tumelo ho Modimo o mo etsa dibe. Jwale o tshwanela o tle o be le tumelo, o hloka ho utlwa polelo ya Modimo, mme polelo ya Modimo e tla ka motho ya ka nna tjena le ba bang, ha e tle ka makeloi. O tshwanela ho utlwa nna. Ho na le polelo ya karolo e nngwe ya Bebele mona ntse le hona ho Johanne ho bua ditaba tsa monna Bitswang Lazaro le morui, moo morui a ileng a iphelela ka tsela neng a phela ka yona lefatsheng, Lazaro le yena a phela ka yona. Ba re tjwang e mong a sa le ka lehodimo, e mong a le ka diheleng. Jwale eno a ka diheleng e le morui a kgalla ho ya ba ka mane ka moo a seng a bona Lazaro a le ka hona ka teng, hobane ka mona ka moo a leng ka teng ka diheleng e ne le bohloko bo sa feleng. Ya ba o kopa yane ya ka ho Lazaro ka mane, o e morena a ke o mpe o romelle Lazaro hore a tle ka kwano, le ha e se le le rotho la metsi fela le lemeng la ka, motjheso o ka mona o mobe haholo. Ya ba polelo e re tjhe, o ile wa iketla haholo lefatsheng kwana, Lazaro a sotleha, le wena o utlwe bohloko ba ka mora lefu, Lazaro le yena a ke a utlwe monate wa bophelo ka mora lefu. A re ha ho le itswe sekgeo se dipakeng tsa rona le lona mona se sebe haholo, ha ka le ka ho tla ka wena ka moo o tla kgetsemela ka ho sona, ke a tseba o tla fihla ho wena ebile a ke se hlole a tseba ho kgutlela ka kwa motlohela. Ya ba hore ha o le jwalo, ke na le bana beso ba 5 ba ntseng ba phela, mme ba phela bophelo bo ke neng ke bo phela. A ke o romela Lazaro he ho bona hore ba tlohe mekgweng ya bona, ba tle ba se ke ba tla fihla sebakeng sena se bohloko seo nna ke leng ho sona.
yaba yane ya ka ntlana ntse nga arabisana le yena o re tjhe le ha motho ya tsohang bafung motho ya shweleng a ka tsoha a fihla a re letho ho bona ba ntse ba sena utlwa batho ba na le moshe le ba profeta lefatsheng mono ha ba utlwe bona re ntse re le mmoho Lesotho mona o rutile ha phela ba profeta ba babedi e mong ke Mantsopa o feletse ka mono ka lekganong la botau ka Lebrane ka mono sebakeng se bitswang Modderriver. Basotho ba bua ka ena haholo. Ha ba bua ka Mantsopa ba ipuela fela ka wa ga metsi a sedima sa hae ba tloana ba itlhatswa ka ona. Empa dipolelo tseo Mantsopa a neng a di bolela ha moshweshwe a tla mo lele ka Lesotho mona ebe o ilo phela mono a mo kgalemella dintho tse ding tse moshweshwe a neng a di etsa tse makatsang. Basotho ha ba rate ho ya ka tsona tse ntse batho ba Mantsopa a neng a kgalemela Basotho hore ba se ba batla metsi a hae fela ba nwe ba iphe ka ona ebe ba fola ka mokgwa o tshwanang mokgethwaneng mono ha motshweng hodima noka ya seqonoka o ile ha boela ha hlaha ha ba ha phela monna a bitswang Walter Matita Phangwa ka nako eno e ne le Matita Phangwa fela la Walter o ile a le fumana lehodimong ena he kgahlanong le Mantsopa o ile a shwa a qeta matsatsi a mararo a shwele a tsuwa tsatsing la boraro o ne a shwele a sa tsebe ho bala le ho ngola a tseba puo ya Sesotho le Setebele fela hobane le Ditebele o kgutlile a sa tseba dipuo tse ding tsena tse buang ke makgowa Seburu Senyesemane Sefora gore dipuo tse buang ke makgowa a tla sa di tsebe a kgutla sa bile a tseba ho bala Bibele le ho itoloka empa a ne a sa ka kena sekolo lebaka ke hobaneng ha hlalosa nakong ena eo a shweleng mmele wa hae o mpa o tsitsipane fela moya wa hae o nketswe lehodimong mme ha fihla lehodimong a fuwa thuto lehodimong e ileng ya mo ruta dipuo tsena ya mo ruta ho ngola ya ba ya mo laela a ba kolobetswa lehodimong mono a ba laela hore a tlotla bolella Lesotho le yena ka mokgwa o tshwanang a sa ntse a tswile bafungwane motho wa pele a ileng a hana thuto ya hae ke mma ya motswalang a o le ka kole makatsang a mme wena moshanyana o a kgeile mo o idibana ha o kgwaphoa mo so go tswa lehodimong so go modimo o itse tje wena so o kela bona o na kgalemella mmae ho kela jwala hobane mmae o na phela ka diphepesela a re ho mmae mme ho na le mekgwa e meng eo ka phelang ka yona ntle le eno ya diphepesela. Taba ya ka ke mane mo re balang hore tumelo e tla ka ho utlwa ka mekutlo e tla ka polelo ya Modimo. O tshwanela o utlwe lentswe la Modimo o utlwe polelo ya Modimo o se ke wa utlwa fela o se ke wa utlwa fela a re utlwe na ho thwe re bala ho tloha temaneng ya borobedi jwale mme wena o tla ipalla kgalo ena leshome kaofela empa hore polelo e haufi le wena e molomong wa hao e ka pelong ya hao ke yona polelo ya tumelo eo re le bolellang yona e reng e ka re ha o bolela ka molomo wa hao hobane Jesu ke morena mme o dumela pelong ya hao hobane Modimo o mo tshositse bafung o tla bolokeha hobane motho o dumela ka pelo hore a bewe ya lokileng mme o bolela ka molomo hore a bolokehe hobane lengolo le re mang le mang ya dumelang ho yena
a keke a swaba. Ha re tlasa empa ba tla rapela jwang eo ba sa kang ba dumela ho yena, mme ba tla dumela jwang eo ba sa kang ba utlwa ditaba tsa hae, mme ba tla utlwa jwang ha mmoledi a le siyo, mme ba tla bolela jwang ha ba sa rongwe. Jwalo ka ha ho ngodilwe ho thwe, maoto a ba bolelang efanyedi ya kgotso a matle hakakang maoto a ba bolelang efanyedi ya taba tse molemo. Ke qetile ho ba re utlwile kaofela. Amen. Hore batho ba tle ba utlwe, ho tshwanela ho be le ya rongwang ya ilo ba bolella. Ha ke ya leshomaela ke le baletse fela hore na se hlokwang ke Modimo hore o tle o bolokehe ke sefe. Baratuwa ba ka le re lentswe la Modimo ho thusang motho le ha ka bua lefatshe empa a lahlehelwa ke bophelo ba hae. Ditaba tsena tseo le tlileng kerekeng mona ka tsona, le lla ka tsona, lentswe la Modimo le kana ho thusa eng le ha o ka ba le tsona. Fela wa lahlehelwa ke bokamoso ba hao ka mora lefu le lebitla. Ke moo thweng batlang mmuso wa mahodimo le ho loka ha ona pele. Tsena tse ding tseo le di labalabelang le tla di etsetswa ke Modimo. Mme taba eno kapa polelo eno e tla o thusa fela ha o ka ba e amohela ka tumelo. Na re a utlwana na ho na le a utlwanye ka ditaba tsena tseo ke di badileng mona, di bua le pelo ya hae na, mme di re a eme ka maoto a re atjhe ke utlwile, mme ke lakatsa ho ba paki ya boholo ba Modimo. Ha ke hlohonolofetse mona, ha ke fodile mona, ha bothata bo ke neng ke na le bona bo tlohile, ke tla ema ka hara motse wa haeso, ke re bothata ba le bo neng le tseba ke na le bona, jwalo ka mosadi wa Mosamariya, jwalo ka moshanyana wa sefofu, ke tla ema ka hara motse wa haeso, ke eme ka hara lelapa la haeso, ke re ke fumane thuso le pholoho ya ka kerekeng ya setjhaba sa Modimo, Apostolic Church in Zion, Kwatsaneng motseng o halalelang wa Modimo. Na ho na le ya tjhong jwalo, ha le teng a fetele pela lejwe lena a fumane, re rapele. Re tsamayeng ka pele baratuwa ba ka. Ke ya ke fumamang ka mangole fatshe ba re a taba tsena ha di na fella ho nna fela, empa di tla fetela ho ba haeso, di tla fetela ho motse wa haeso. Ba tla re yena Ramailwane yena ebe o mo tsebang, ebe hore yena ebe o mo tsebang, ke yena mphileng taba tsena, mme ke dikgotsi ke diseo hobane di batlile la Modimo le reng ke utlwe ba phelang, ke utlwe bo moshe le bo moprofeta, ke seke ka emela, ke seke ka beha tshepo ya ka hodima ba shweleng. Msale morao ka mantswe a thapelo. Ntate Modimo, ke utlwile lentswe la hao le badileng ka Jesu, le reng motho o utlwa ka tsebe, o dumela ka pelo, o bolela ka molomo wa hae hore Jesu ke Kriste, Modimo o mo tshositse bafung, hore ba phelang ba dumela ho yena ba be le bophelo bo sa feleng. Ke ya o leboha ka polelo ya kajeno,
ya lentswe la hao eo ke utlwileng. Ke amohetse ka nnete ha e sebetse ka hare ka lebitso la Jesu Kriste morena wa ka. Modimo ke a o leboha ka phutheho ena e kgumameng ka pela hao, e utlwileng lentswe la hao, e amohetseng lentswe la hao ka tumelo, e tshepisang hore e tla le boloka diphelong tsa yona. E se ke ya ba utlwi fela ba ithetsang, empa e be baetsi ba lentswe, e be dipaki tsa tsoho ya Jesu Kriste le matla a hao Modimo a ho fodisa, ho etsa meka le mehlolo ka ba dumetseng lentswe la hae, bao o ba romileng. Mme le bona ba itlama kajeno hore e tla ba babuwa ba Jesu Kriste ho anetsa polelo ya Evangeli naheng ya bona ya Lesotho. E mong le mong a qala ka hara lelapa la hae, a qala ka hara lelapa la bona. Ke a leboha ka lebitso la Jesu Kriste wa Nazareta. Amen. Ke a leboha baratuwa ba ka.